Хезаш вуй? Алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша вогӀийла, Абдурахман. АллахӀера салам-маршалла хуьлда. АллахӀа Ӏалашдойла кху гӀочу хӀуманах. ТӀаккха кӀиран дийнахь дуьйцуш дара вай сектанашах лаьцна. ДоӀа дина, тӀаккха дарс дӀадолийр ду вай вешан. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш кӀиран дийнахь сектанашах лаьцна. Тахана кхечи вай дуьйцуш дурузашах лаьцна. Дуруз бохуш волу секта иза, тӀаккха исмаӀилиташах хьаяьлла ю иша, Мыср бохуш волчу шахьарехь хилла уьш цхьана хенахь, цигара лаьхкинчу хенахь уьш Шем-махка а кхаьчна хилла. ТӀаккха Мисрахьа осада йитина цара шайн дурузаша, исмаӀилиташах хьабевлла ма бай уьш шаьш дуьйхьна. Дурузаша церан еха истори ю кхузахьа, истори эр ду вай цунах, также и секта дуьйхьна боьхалша, церан идеологиша, церан боьха йолуш йолу идеологи а, церан Делах болуш болу идеологи, цара керстанал деш долу идеологи, иза юьйцур ю вай. ТӀаккха церан философи юьйцур ю вай, иншааллах. Ткъа дурузаш муьлхачу махкахь Ӏаш бу аьлча, тахана гучубевлла бу уьш, Шем-махкахь, Сирехь бу уьш, иштта дуьйхьна бу уьш гучубевлла, Палестинехь бу дурузаш. Иштта и дурузаш бу, царах хьабевлла бахаиюнаш бу. Бахауддин бохуш хилла цхьа саг дуьйхьна оцу дурузаши, тӀаккха и Бахауддин бохучо язйина книга ю, тӀаккха цара священный лоручу оцу дурузаш и цуьнан книга дуьйхьна. Священная книга лору цара цунах. Вай Къуръан муха лору священный? Иштта дуьйхьна. ТӀаккха оцу Бахауддинах цунах хьаяьлла Бахаия бохуш секта ю. Бахаия бохуш. Царах мила ву аьлча, Махьмуд Ӏаббас бохуш ву-кх, жуьгташа дӀахӀоттийна Палестинехьа, иза Делан мостагӀа цигахь волуш волу. Иштта дуьйхьна дурузаша шайн болх хьабина Шем-махкахьа, уьш Сирехь бу, Палестинехь бу, Ливанехь бу, цхьаберш Иорданехь бу, Египтехь бу, Египтехь къайлабахана уьш, хьалха цхьана хенахь исмаӀилиташ хилла уьш. ТӀаккха هل يمكن боху кхузахь хаттар хӀоттинчу хенахь Ӏелам сагга сайт чохьа, масалан, السؤال والجواب аьлла, вопрос-ответ бохуш йолу, мегар дарий ахь баха, тхуна далар, أن تعطي نبذة عن مذهب الدروز. Мазхаб бохург ду, течение ю кхуза луушиг. Не фикъховский мазхаб, а вуьшта дуьйхьна сектантский мазхаб ду иза Делан динах даьлла. وأفكارهم وحكمهم في الإسلام, церан кхетамах лаьцна, тӀаккха бусалба динехь церан хӀун хьукам ду аьлла дуьйцуша. Жоп хӀун ду? الحمد لله аьлла жоп делла-кх. أصل الدروز فرقة سرية. Къайлаха йолуш йолу тоба ю иза баха, секта ю иза баха. من فرق الباطنية. БатӀиниташ муьлш бу шиӀиташаха, батӀиниташ бу исмаӀилиташа, Ӏалавиташа, рафидиташа, уьш кхо секта, уьш батӀиниташ олу царах. Ну, более батӀиниташ олуш берш Ӏалавиташий, исмаӀилиташ бу. Цхьана хенахь исна Ӏашария имамиташа цхьана хенахьа тахана санна ирча ца хилла церан хьал. Тахана санна ирча ца хилла исна Ӏашария имамия. Хьалха мелла дайхо хилла церан хьал дуьйхьна. ХӀинца тӀаьхьара заман чохьа церан шайн рафидиташах полна дӀа а кхетта, боьха керстаналла гучудаьлла церан, оцу рафидиташах дӀакхетар бахьана долуш исна Ӏашария. А зайдиташа, элира вай хьалха хьахийра шуьга зайдиташ буьйцучу хенахь, шуьга шиӀиташ бийцира вай зайдиташ аьлла. Зайдиташ, дурузаш цхьаьна хӀунда ца бийцина ахь, масалан, шиӀиташ буьйцучу хенахь аьлла, хӀунда ца бийцина аьлча, хӀара дурузаша почти оцу шиӀиташах дӀа а къаьстина, отдельно уже секта хила яьлла кхунах. Дуруза олуш, шайн тоба йолуш, шайн имам волуш, шайн амир волуш, шайн шайхаш болуш, дуруз отдельно секта лоруш ю, как бахаиш санна. ТӀаккха уьш хӀунда довза дезаш ду вайна тахана? Уьш хӀунда буьйцу ахь эр ма ду дуьйхьна бусалбачу наха? И довза деза, ахь и санна долу хӀуманаш лелор доцуш, цара лелийна долу хӀума. Церан санна дог теша хьан хир доцуш, церан санна хьан кхетам хир боцуш, уьш санна галбовлар хир доцуш, цара лелош дерг ца леладан дуй хьуна, цундела довза дезаш ду церан боьха долуш долу хьал, церан боьха кхетам, цара боьха лелош долу хӀара дин дуй хьуна. Шаьш бусалба бу олу цара бусалба нахана юкъе гӀуьттий. Бусалба нахаца дӀа а хӀуьттий, ламаз дийр ду хьуна цара, делахь бусалба ма бац уьш, хӀунда аьлча идеологи церан, ай ийман церан, хила а ца хилча церан ийман. Церан керстаналла дина хилча ийман царна ду. ТӀаккха кхузахь цундела боху цо, фиракъул батӀини ю иза боху, батӀинитски. БатӀини бохург ду, хӀинца хӀара къолам гуш бу-кх вайна, хӀокху къолама юккъера чуьра дуй хьуна, хӀара хьаяккхача дуй хьуна, юккъера чуьра, аса хӀун олу цунах ала, шекъа дерг хьаяьккхичахьа, пустой къолам буьсу-кх хӀара. И батӀиниташ хӀун деш ду аьлча, доккха динанна хьа ца ястало, хьаэцна гӀертара со. Оппа! ХӀара хьаяккхача, хӀара шекъа дерг ю, хьаяккхача хӀун хуьлу кхунах? Ткъа къоламо болх ца бо-кх. Иштта и юккъера чуьра дин дохуш болу нах бу и батӀиниташ. Кхетий вай? Юккъера чуьра шаьш бусалбаш бу а бохуш, дин дохуш бехкан бу уьш. ХӀинца пример аса ялийна кхетта хир ду-кх шу. ТӀаккха дин иштта юккъера чуьра дохуш хилла цара, шаьш бусалба бу а бохуш бусалба нахана юккъехь. Мел кхераме ду хьуна мунепакъаш бу уьш. ويلبسون أحيانا, то есть يلبسون, цӀац леладо хьуна цара боху, لباس التدين, шаьш бусалбаш ду бохуш, тӀогӀал куц-кеп леладо хьуна цара, والزهد, аскетизм лелайо хьуна цара, والورع, цхьа набожность ю бохуш хӀумаш леладо хьуна цара, ويظهرون الغيرة الدينية, хӀокху динан дуй хьуна чӀогӀа ревностно ду шаьш бохуш хӀумаш леладо цара, лицемерие ю шуна иза цара лелош шига. كاذبة, харц йолуш йолу, ويتلونون ألوانا, хамелеон санна хийцалуш бу шуна и дуруш. عدة, маситта агӀор цӀа рафидиташ хуьлу уьш, шииты, рафидиты. والتصوف, суфиш хуьлу цара цӀа. Ахь, хьо суфишна юккъехь хилча, суфист бу уьш, рафидиташ хилча, рафидиташ бу уьш. وحب آل البيت, пайхамаран цӀийнан нах дукха беза шена бохуш, и хӀумаш дуьйцу цара, адам Ӏеха деш хӀумаш ду шуна цара лелош дерг. ويزعمون أنهم حملة لواء الإصلاح بين الناس, хӀун боху цара? Нахана юккъехь барт беш арадевлла нах ду шаьш боху цара. وجمع شملهم, тӀаккха нехан барт беш, цхьаъ беш и нах арабевлла бу шаьш боху цара. ليلبسوا على الناس ويخدعوهم عن دينهم, нехан динах нах бахархьама деш хӀума ду шуна цара иза, Ӏеха беш уьш. حتى إذا سنحت لهم الفرصة وقويت شوكتهم, уьш дӀачӀагӀбелча цара хӀун до, цара аьтту баьлчахьа, وجدوا من الحكام ما يواليهم, хьаькамаш буй, как рафидиташ, Ӏалавиташ, хьалха Сирехь хилла Ӏалавиташ. ХӀинца боцуш бу дуй хьуна Ӏедалехьа. Цара хӀун до, иза Ӏедалехь болуш болу нах царна дуй хьуна, шайн гергарлонаш чӀагӀдой, хӀун до цара тӀаккха, шайн дурузи дин толадо-кх цара. ТӀаккха من يواليهم, хьаькамашах шайна тӀегӀуттуш болу нах хьажа-хьожий, власть имущие, таронаш йолу, аьттонаш болу нах. ТӀаккха وينصرهم, толам беш, царна дуй хьуна дуруш тахана жуьгташ деш ду царна. ظهروا على حقيقتهم, цу меттиг хьагучубовлу-кх хьуна боху шаьш бан ма-барра и дуруш. وأعلنوا عقائدهم, цу меттиг шайн Ӏакъидат дружеский гучуваккха хьуна цара. وكشفوا عن مقاصدهم, шайн Ӏалашонаш гучуйоху шуна цара. وكانوا دعاة شر وفساد, гӀо хӀума даржош, боьхалла яржош болчарах бу шуна уьш боху. ЛадогӀалаш дика. هدم للديانات والعقائد والأخلاق, хӀун деш бу уьш боху? Динаш дохадо хьуна цара боху, идеологи йохайо хьуна цара боху, гӀиллакхаш дохош нах бу шуна уьш боху. يتبين ذلك, хьагучудолу хьуна боху, لمن تتبع تاريخهم, церан историг хьаьжча, друзи истори хьаьжча гучудолу хьуна боху, وعرف سيرتهم من يوم ودع عبد الله بن سبأ اليهودي. Жуьгти вара Ӏабдулла бин Саба дуй хьуна, сабииташ бара-кх, секташ сабиитов, шиитов дуй хьуна, оцунах хьабевлла. Цо охьабехкина бу уьш, цо болийна бу уьш ша тоже. Он основатель этого всего грязи. ТӀаккха أصولهم, изначально церан сектан основа охьайиллинарг Ӏабдулла бин Саба яхӀуди ву шуна, иудей. Ша бусалба ву бохуш притворяться динарг ву шуна яра. Нана мила яра цуьнан? Ӏаьржа йолуш нана Эфиопера, Хьабашера яра цуьнан. ТӀаккха да Ӏарбо хилла боху цуьнан, Йеменехь хилла иза Ӏабдулла бин Саба. ТӀаккха тӀаьхьара ша бусалба ву бохуш, скрываться деш, иштта лелла саг ву иза, иудей ву иза. وبذر بذورهم فورثها لاحقهم عن سابقهم. ТӀаккха хьалха дӀабахана болчаьргара, тӀебогӀуш болчара и ирс хьаэцна хьуна боху оцу друзашкара, и боьхалла хьаэцна хьуна боху. وتواصوا بها, иштта шайн тӀехь тӀебогӀучаьрга весет деш, передавать деш хьабогӀуш бу шуна иза, и боьха шайн Ӏакъидат друзи. ТӀаккха وأحكموا تطبيقها واستمر ذلك إلى وقتنا الحاضر. ТӀаккха практике дуй хьуна, чӀогӀа говза шайн боьхалла охьайиллина хьуна цара. ЧӀогӀа цхьа набожный хуьлу шуна уьш, муӀамалаташ эр ду кхо, отношенешкахь нахаца лелош долу сом далахь иза, болх балахь иза шаьш беш болу, чӀогӀа великодушный чекхболуш бу шуна уьш. ӀегӀа ма лолаш царах, цаьрца юкъаметтигаш шаьш лелочу хенахь. Сом хуьлийла иза аша лелош, болх хуьлийла аша лелоша, ӀегӀа ма лолаш царах. Ма чӀогӀа дика бусалба саг ву аьлла моьттур ду сагана дуй хьуна. ТӀаккха иштта бусалба саг ву олий, тогӀи дуй хьуна, Ӏарбо варар, турко варар олий, я кхиверг варар олий, курдо варар олий, тухий, шайн зуда маре йохуьйту. А дӀахьаьжча дуй хьуна, дурузах хуьлу важа. ДӀахьаьжча, тенах хуьлу. Бусалба ву ша бохуша, хӀумаш дуьйцуша, дурузах хуьлу. Основа церан идеологи хӀун ю? Церан идеологи вай дуьйцур ду иза. Къайладахьара шаьш керста бу аьлла къайладаьхьна, гучудоккхуш дерг бусалба бу шаьш бохуш лелаш бу уьш. ТӀаккха иза леладо цара бусалба нах чӀогӀа болчохь. ТӀаккха кхуза баха кхинца: والدروز وإن كانوا فرعا من فروع الباطنية, шиӀиташ бара-кх батӀиниташ элира-кх вай шуьга, алавиты, исмаилиты, тӀаккха рафидиты аьлла. Цараха йолуш йолу ответвление ю исмаилиташах. Делахь а, кху кхузахь боху, батӀинех хьабевлла бу иза дурузаш боху, لهم مظاهرهم خاصة من جهة نسبهم ونسبتهم. Иза церан особенность ю боху оцу дурузаш хьакъаьстина оцу шиӀиташах дуй хьуна, والزمن الذي ظهروا فيه, маца гучубевлла бу уьш аьлла хьакъаьстина бу. والظروف, маца гучубевлла бу, каких обстоятельствах дуй хьуна, муьлхачу хьолехьа, التي ساعدتهم على الظهور. Обстоятельства хуьлу, политические состояния дуй хьуна, тӀемаш хуьлу, бывает дуй хьуна, оцо помогали дуй хьуна, это состояние, положение хилла йолу нехан, помогли им, тӀаккха превзойти дуй хьуна цхьайолу тобанаш тӀехь. ونذكر боху فيما يلي مجمل ذلك وحكم العلماء فيهم. Доцца дийцчахь, и хьахош догӀур ду шуна вай баха, Ӏеламнаха цара дина долу хьукма ахӀлу сунна болчара. ينسب, стенга бохкуш бу уьш, муьлха сагиг дуй хьуна, إلى الدرزي бохучуьнга бохкуш бу шуна уьш бу. وهو أبو عبد الله ву иза. Ӏарбоша олуш ду Абу ӀабдуллахӀ олий. Абу ӀабдуллахӀ да боху ду-кх иза. Мухьаммад бин ИсмаӀил ад-Дурзи олуш ву иза. وقد يروى اسمه بلفظ عبد الله الدرزي олуш ву иза. ӀабдуллахӀ Дурзи олу цунах, я Абу ӀабдуллахӀ Мухьаммад бин ИсмаӀил Дурзи олуш ву иза. Цундела аьлла царах дуруза аьлла. ويقال إن محمد بن إسماعيل الدرزي هو تشتكين أو هشتكين олу боху Дурзи. Хишткин Дурзи олу боху цунах кхин. وقيل ينسبون إلى طيروز إحدى بلاد فارس. Перш буй, цаьрга бохкуш бу уьш боху, ТӀайруз бохучу меттиг бохкуш. ويروى, иштта, тӀаккха дуьйцуш ду боху, ويروى, дуьйцуш ду Зубайди аьллачуьнга бохкуш бу аьлла. أن الصواب, делахь нийса дерг хӀун ду, أن الضبط Дурзи аьлла бу уьш, всё равно боху. Оцу Мухьаммад бин ИсмаӀил Дурзи бохучуьнга бохкуша, или Абу ӀабдуллахӀ Мухьаммад бин ИсмаӀил Дурзи аьлча. Более точно, بفتح الدال نسبة إلى أولاد درزة وهم سفلة. Уьш муьлш бу на самом-то деле, лахара нах бу, Ӏовдал нах бу шуна. ШолгӀа дерг боху. ظهر, гучуваьлла ву иза Мухьаммад бин ИсмаӀила Дурзи, أيام الحاكم بأمره. Хьаким би Амри бохуш ву и волчу хенахь. أبا علي منصور بن عزيز أحد الملوك العبيديين. Ӏубайдийчу шиӀиташ болу заман чохьа, цу заман чохь гучубевлла бу-кх уьш, представьте. Муьлха заман чохь гучубевлла? Ца бевлла уьш ахӀлу сунна вал джамаӀа болу заман чохь, чӀагӀ ца белла уьш. Маца бевлла уьш? ШиӀас чӀагӀбина бу уьш. الذين حكموا مصر قريبا, Египтехь дуй хьуна, мел править дина оцу шиӀиташа, фатимиташа. Кхетий вай? Шииты, фатимиты, шаьш суфиш бу шаьш бохуша, прикрываться деш шииташ обычно ду. Шииташ хӀун деш хилла Египтехьа, шаьш суфиш бу бохуш прикрываться ца деш, оцу нахана юккъехь баржаболабелла уьш. Оцу Египтехь тӀаккха Ӏубайдиташа править дина-кх, оцу фатимиташа. قريبا боху من 200 سنة, почти 200 лет правили. Почти 200 лет, 200 шо. Оцу 200 шарахь идеологи хийцалур яц, дер ю-кх. 70 лет коммунизмо править дина-кх, масалан, вай махкашкахь ду. ТӀаккха нехан кхетамаш галмо ца даьккхина тахана, дера даьккхина-кх, Дела вац бохуш болу нах мел дукха бу? Эхарт дац бохуш болу нах мел дукха бевлла нах? Ялсамани, жоьжахати яц бохуш болу нах мел бу тахана? ТӀаккха, وزعموا أنهم من آل بيت. Шайна оьшучу хенахь цара хӀун до? Шаьш али байт. Али байт хӀунда олуш ду цара? Цу хенахь рафидиташ ма хилла Египтехь править деш, айя и фатимиташ буй уьш, Ӏубайдиташ. Али байтах ду шаьш бохуш. زورا وبهتانا бохуш хилла шуна, а уьш исмаӀилиташах хьабевлла ма бу и дурузаш. Доцца дуьйцучехьа, доцург дуьйцуш нах бу шуна уьш боху. وأنهم من نسل فاطمة, ПетӀамат тӀаьхьенах ду шаьш бохуш, и хӀума ша дуьйцуш. ХӀун башха хила ю хьо ПетӀамат тӀаьхьенах валахь, хьо мушрик хилча, хьо керста хилча, ничего тебе не поможет, хьо пайхамаран тӀаьхьенах хилча. رضي الله عنها, Дела реза хуьлда ФатӀиматан, Делан салам-маршалла хуьлда пайхамарна. وقد كان محمد بن إسماعيل Дурзи вац иза, Дала бекхам бойла цунна, أول من فرقة الإسماعيلية. Хьалха исмаӀилитский тобанах хилла ву шуна боху сектаха шииташах. БатӀиниташах элира вай. БатӀиниташ милаш бу шииташа? Алавиты, исмаӀилиты, тӀаккха рафидиты. Чубазина цига. التي تزعم أنها من أتباع محمد بن إسماعيل بن جعفر الصادق. Шаьш утверждать до цара, тӀаьхьахӀиттинчарах ду шаьш боху, Мухьаммад бин ИсмаӀил бин ЖаӀфар Садикъан тӀаьхьахӀиттинчарах ду шаьш. ثم خرج عليه. Цул тӀаьхьа дуьхьал бевлла уьш цуьнан. واتصل بالحاكم العبيدي. ТӀаккха цара утверждать до, хӀинца дуй хьуна хӀун ду? Хьаким Ӏубайди вара хӀинца шиит. Цуьнан тӀаьхьахӀиттина шаьш боху, цул тӀаьхьа цуьнца связаться дина. ووافقه على دعواه الإلهية. ТӀаккха реза хилла-кх и Ӏубайдича царний, и дурузаша, и хьабевлла болу и дурузаша, оцу Ӏубайдича царна реза хилла уьш, цо хӀун бохуш хилла оцу Ӏубайдитто хӀун бохуш хилла оцу правитело цу заман чохь, ша Дела ву бохуш хилла оцу исмаӀилитто. ИсмаӀилитто, оцу шиитто, ша Дела ву бохуш хилла, наха шена Ӏибадат дан дезаш. ودعا الناس إلى عبادته وتوحيده. Ша цхьаъ ве, шена цхьанний бен ма де Ӏибадат бохуш, ша бохург де, шена тӀаьхьа гӀитта бохуш хилла-кх. Ша бохург де, шена тӀаьхьа гӀитта, ша бен ван а вац шуна бохуш хилла-кх. ТӀаккха иштта цунах Дела веш хилла нах ду. ФаргӀонах ма вара ду. وادعى أن الإله حل في علي بن أبي طالب. ТӀаккха оцу Ӏубайдитто, тӀаккха юха хӀокху дурузаша дуьйцург ду-кх иза, Дела дӀаэвелла боху Ӏели бин Аби ТӀалибах. أعوذ بالله, Дала лардойла вай цунах. АллахӀ лардойла вай оцу керстаналлах, حاشا لله, АллахӀца догӀуш долу къамел дац иза. وأن روح علي انتقلت إلى أولاده واحدا بعد واحد. Оцу Ӏелин са дуй боху, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна, цуьнан са дехьадаьлла боху, цуьнан берашна иштта поколением передавать ца деш, декъалуш и са дӀадахана боху. بعد واحد، حتى انتقلت إلى الحاكم. Церан правителан чу даххалц и са дехьадаьлла боху. Цара, оцу дурузаша, оцу исмаӀилиташа. وقد فوض إليه الحاكم الأمور. فوض хӀун дина хӀинца боху? Цига хилла волу правитело тӀе белхаш дехкина-кх царна боху. بمصر, Египтехь, гуш дуй шу мичахь хилла уьш? Дера хилла дурузаша, исмаӀилиташ болчу Египтехь хилла-кх уьш. ТӀаккха шииташа царах зачистить еш и меттиг Египта дуккха къахьегна бусалба нах. ХӀинца асарш йисна цигахь. И наследие йисна, и Дела воцчу кхечун Ӏибадат дан, кешнаш дуй хьуна, царах делой бара, царах беркаташ оьцуша, царна гондахь дуй хьуна, хьаьжцӀа санна дуй хьуна, паломничество санна дуй хьуна хӀумаш лелоша, иза дисна церан цигахь ду. Иза динах кхетам бац, и дин дохийна болу исмаӀилиташа, цара дон юкъадаьккхина хӀуманаш ду, шаьш суфиш бу а бохуша нахана марздина иза. ТӀаккха кешнашка валар дага, кеш тӀе муха воьду хьуна аьлча, сагана доӀа дан а воьду хьо, валар дага даийта воьду хьо. Сагана доӀа дан а воьду хьо, валар дага даийта воьду хьо. Кхин цхьа а хӀума дан воьдуш вац хьо цига. ТӀаккха وقد فوض إليه الحاكم الأمور بمصر ليطيعه الناس, шен нах муьтӀахь бархьама тӀеболх бина хилла цига правитело. في دعوة, цо деш долчу призыван, цо исмаӀилиташа еш призыв. ХӀоранний цхьа правитель хуьлу-кх дуй хьуна, шайн лозунгаш хуьлу-кх дуй хьуна, хӀора цхьа вогӀуш волчу правителан. ЛартӀахь цхьа Делах кхоьруш волу правитель валахьа, цо АллахӀиг адам кхойкхур ду. Цо Къуръаниг, суннатиг адам кхойкхур ду. Шен лозунгаш хир яц церан. АллахӀа, пайхамар а боху аьлла, цуьнга лозунг хир ю цуьнан. Кхеран лозунг хӀун ю, оцу шайн правитель вара Ӏубайдитский, цуьнга исмаӀилитский, цуьнан дуй хьуна подчинение гӀо бохуш, полный подчинение я бакъо ма яц дуй хьуна. ТӀаккха Далла муьтӀахь долчун тӀаьхьа бай ма шариатский правитель муьтӀахь хила йиш ма яц ду. ТӀаккха иштта дуй хьуна, ولما انكشف, и даӀват церан деш хилла-кх оцу дурузаша дуй хьуна, оцу исмаӀилитиг адам кхойкхуша, египтянша, церан болх хьан гучубаьлчехь баха, ثار عليه المسلمون بمصر. Египтехь гучубевлла хилла-кх уьш. И исмаӀилиташа тӀаьххьарий дуй хьуна, и дурузаша адам дуьхьал даьлла царна тӀаьххьарий. Адам гӀаьттина, миска нах гӀаьттина. Миска нах шайн са ца кхоадо. Обычно дуй хьуна, таронаш йолчара, дукха болчара шайн синош кхоадо. ТӀаккха иманан гӀийла болчара шайн синош кхоадо. ХӀокху Делан динан дуй хьуна, тӀаккха гӀурба оьшу-кх дуй хьуна. ХӀокху Делан динан гӀурба оьшу-кх. Синош хӀаллакде ца боху Дала. Динан хӀун де баха? Дин толаде баха, бакъо тӀеяккха баха, харцо охьатаӀае баха. ТӀаккха доккха дерг хьалхадаккха баха, доккха керстанал, кхераме дерг хьалхадаккха боху дӀадоккхучу хенахь. ТӀаккха жима керстанал Ӏаддитина, и Ӏаддитина, бат дӀа а къевлина Ӏаддитина, доккхо дерг дӀадаккха боху доккхучу хенахь, кхераме дерг дӀадаккха боху уггаре хьалха. ТӀаккха юха дуй хьуна, иштта дӀадоккху ша болх беш хилла бусалба нах ду. Исторингахь хьадогӀуш ду иза. Иза бохург дац, жима керстанал реза хир бохург дац иза. Жима керстанал Ӏаддита деза бохург дац иза. Да, жима керстанал маслаӀатана Ӏаддуьтуш ду доккханиг дӀадаккхархьама. Юха боху кхузахьа: «وقد فوض إليه الحاكم الأمور», Масрехьа цхьацца белхаш тӀедехкина хилла-кх оцу исмаӀилична, оцу дурушна. ТӀаьххьара адама хӀун хилла кхуза элира вай: «ثار عليه المسلمون», бусалба нах меттахбевлча Масрехь, Салахьуддин меттахваьлла хилла, цига дуй хьуна гучуваьлла хилла Салахьуддин. ТӀаккха: «وقتلوا ممن معه جماعة». Цаьрца хилла болу и жамаӀат юй, уьш ша хӀаллакбан болабелла бусалба нах. Цара бусалба нах хӀаллакбеш хилла, через правителей ду. Правительствехь шорта ахча ду, шорта эскар ду, шорта ницкъ а бу, делахь адам хьалагӀоттий, адам ду хьуна, церан бераш ма хила там бу ду хьуна, оцу Ӏедалехь ду. Уьш ша оцу шайн нахана тӀе а гӀуттий, тӀаккха шайн махкахь хилларг хуьлу цунах тӀаьххьара ду. بمصر хилларг, тӀаккха ممن معه جماعة وقتلوا ممن معه جماعة، ولما أرادوا قتله هرب واختفى عند الحاكم فأعطاه مالا وأمره أن يخرج إلى الشام. ТӀаккха хӀун хилла хилла, адам ثار عليه المسلمون, бусалба нах меттахбевллачул тӀаьхьа Масрехьа, وقتلوا ممن معه جماعة, байъина хилла-кх цуьнца болуш болу жамаӀата, оцу дурушша болуш бала. ولما أرادوا قتله, и велиинчу хенахь царна хьалхаваьлларг, هرب, къайлаваьлла хилла и вада-ведда, واختفى عند الحاكم, правитель волччига, оцу шиитский, убайдитский, къайлаваьлла, فأعطاه مالا, цо цунна даьхни делла, وأمر أن يخرج إلى الشام, цо цуьнга омра дина хилла-кх Шем махка дӀагӀо аьлла. Шем махка и хӀун ю? Сири ю иза, тахана дуй хьуна, Сирехь бу уьш, тӀаккха Ливанехь бу уьш, Палестинехь бу уьш, Иорданехь бу уьш. ТӀаккха кхо кхуза баха хӀинца. ТӀаккха, أن يخرج إلى الشام لينشر الدعوة هناك. Цигахь шайн даӀват дийр долуш, шайн призыв йийр йолуш. فخرج إليها, цига бахана хилла иза, ونزل بواد, место, долина хӀун олуш ю хьовсийша, تيم الله بن ثعلبة عربي. То есть غربي, западный часть дуй хьуна, Таймуллахи бин СаӀлаба аьллачу меттиг соьца иштта Дамаск йолччиг. فدعاهم, тӀаккха кхайкхина цо нах цига дуй хьуна, إلى تأليه الحاكم, правитель вуй, цунах Дела ве бохуш хилла цара. Ай, правитель полный покорный хила баккха. Полный покорный правитель хила бакъо яц вай динехь. Вай динехь я дац иза. ШайтӀан динехь ду иза, фараони динехь ду иза. Полная покорность Аллахьни пайхамарни бен яц. Аллахьни пайхамарни. Амма шариатский правитель вуй, цуьнан Аллахьни пайхамарни муьтӀахь мел ву муьтӀахь хилар ду. Кхузахь баха хӀинца, تأليه الحاكم, оцу хьакимо, правителю бох-бохург деш, цуьнан Дела ве бохуш хилла царна. Оцу дуруш ду. ونشر فيهم مبادئ الدروز. Оцу дуруши основаши, главный основаш, уьш яржош болх беш хилла цо. Оцу Делан мостагӀчо ду. ووزع فيهم المال. ХӀун деш хилла? Царна юккъехь ахча даржош хилла, копейка царна подкупать беш. فاستجابوا له, иштта ду хьуна цхьаболчара жоп делла кхунна. Дурузи мазхӀаб даржош ду. ТӀаккха бакъдерг даржадан ду хьуна, мичахь бу къонахой я, уллехь совцуша бакъдерг даржочу хенахь. Къуръан, суннат ду адам ялсамани чу дуьгар долуш и бахьана ду. Дала доссийна Къуръан ду, Къуръано шафаӀат дийр долуш ду кханалечу къематдийнахь. Мархи бутто а кханалечу къематдийнахь шафаӀат дийр долуш ду. Амма дуруш кхечӀагӀ дохуш ма ду и маьӀнаш ду. Ламаз бохург, мархи бутт бохург, Къуръан бохург, Дала бохург, ша дерг дуй хьуна, и шиӀиташ, цара дуй хьуна, оцу дуруша, церан дин догӀуш ма ду юккъе, чуьра дуй хьуна. Разный шайн бидӀаташ юкъа а дохуш. Мичахь бу къонахой а, Делан дин тодан улле гӀуттуш ду? КӀеззиг нах кара бу-кх, кӀеззиг нах ду. АллахӀа толадойла кху бусалба дин. ТӀаккха: «وقد قام بالدعوة أيضا إلى تأليه الحاكم». Дела ве бохуш хилла цара правителах. «رجل آخر فارسي», кхин верг ву кхунна, перс дац. «اسمه», оцу персан цӀе хӀун хилла? Хьамза бин Ӏали бин Ахьмад ал-Хьакими Дурзи олуш хилла иза. «من كبار الباطنية». Оцу батинитский мазхаб дуй, шиитский, Дала дуй хьуна вай керстанал де бохуш долчу мазхабах. Кхетий вай, Дала вайга харц де боху иза. ХӀунда аьлча цара вай Делан дин харц деш ду. «فقد اتصل برجال الدعوة السرية», къайлаха даӀват деш болу нах хилла церан, оцу дурузаши, цаьрца связаться дина хӀинца оцу Хьамза бин Ӏали бин Ахьмад ал-Хьакими Дурзи бохучо. ТӀаккха: «من الشيعة الحاكم», правитель мила хилла? Шиит хилла-кх, хӀун ду хьовсийша цара даржош дерг. «ودعا إلى تأليه خفية». Къайлаха пока дуй хьуна, представь, обожествление е бохуш хилла къайлаха. «حتى أصبح ركنا من أركانها، ثم أعلن ذلك». Пока церан оцу динах дуй хьуна столп хиллалц дӀачӀагӀдаллалц иза. Кхетий вай? Къайлаха даӀват деш, тӀаккха оцу правителах Дела веш ву церан Ӏедал ду иза, правителах Дела веш. Ӏарбо хилча дуй хьуна, я курдо хилча, я Ӏарбо хилча, я турко хилча, ша верг бусалба хуьлу моьттуш ма бу цхьаболу нах дуй хьуна. Бац шуна, нохчи хилча ца хуьлу ша верг бусалба дуй хьуна. Делан дин царна ца хилча, ца хуьлу бусалба, ца хуьлу. Основаш ларъеш ца хилча, ца хуьлу, Делан динах араволу саг дуй хьуна. Делан дин ларде, Делан динехь хила, АллахӀ бохург де, шаьш Ӏалаш де, хӀокху боьхачу нахаха шу лардархьама дуьйцуш ду шуна. Нахана тӀе хьукмаш де аьлла сихалуш дуьйцуш дац вай, амма нах ларбеш дуьйцуш ду вай къомах болу нах дуй хьуна. ХӀокху дуьйцучаьрга кхаьрга ла а ца доьгӀуш, бес-бесара разный нах болу дуй хьуна, чалма йоьккхучхьана теша цхьаверг дуй хьуна, я нохчи хилчахьана теша дуй хьуна. ТӀаккха кхо кхуза баккха: «ثم أعلن ذلك وادعى أنه رسول الحاكم، فوافقوا على ذلك». ТӀаккха ша ваийтина посланник ву боху цо ата правителя дуй хьуна. «ولما توفي الحاكم», веллачу хенахь и правитель, «تولى ابنه ملقب». Цул тӀаьхьа шен кӀант хӀоттина хилла цига, Мулаккиб цӀе хилла, «الظاهر لإعزاز دين الله». ЦӀераш хьовсийша, мел чӀогӀа йоккхий ю. «الظاهر», гучуваьлларг аьлла, «لإعزاز دين الله», Делан дин чӀагӀдеш. Мел цӀераш чӀогӀа ю хьовсийша, АллахӀан дин чӀагӀдеш, цӀераш мел чӀогӀа тохку. «وتبرأ من دعوة», цӀанвелла иза боху. «من دعوة إلى تأليه أبيه». Шен да ву иза обожествлять вара, оцунах цӀанвелла иза. «طردت الدعوة في مصر». ТӀаккха иза цуьнан кӀант цӀанвелла, юха и даӀват деш хилларг ву Египтехь. Иза махках ваккха, Египте валкх иза. «في مصر ففر», Хьамза бохуш верг ведда-кх Шем махка. И Хьамза бохуш верг Делан мостагӀа Шем махка ведда, «وتبعه بعض من استجاب له». Представьте, важа дӀа цӀан ма велла, шен дех а, гуш дуй шуна, къонах хилча иштта хуьлу-кх, шен дех цӀанвелла, тӀаккха шиит волуш ву, тӀаккха хӀокхунах а цӀанвелла. ЦӀераш мел чӀогӀа йоккхий техкина. Хьамза бохуш верг Шем махка ведда-кх Делан мостагӀа. Цунна тӀаьхьа гӀиттина-кх цуьнан жоп делла болу нах дуй хьуна. «واستقر أكثرهم في المقاطعة التي سميت فيما بعد», цхьана меттигехь севцина уьш, Джабал Дуруз олуш меттиг ю шуна боху. Гора Дурузов олуш меттиг ю и Шемахь. «في سوريا», Сирия. ХӀинца церан мабадиъ шу ю, церан основаш. И церан основаш юьйцуш цу тӀехь совцур ду вай, хӀара дехха дийцар ду. ТӀаккха церан основаш юьйцу тӀехь совцур ду вай, иншааллахӀ, юха тӀаьхьа юьйцур ю шуна церан основаш. Церан первая основа хӀун ю? Первая основа шуна дагаяийта, вкратце дуй хьуна. Первая основа цара хӀун бохуш ду? «يقولون بالحلول». ТӀаккха «فهم يعتقدون أن الله حل في علي». АллахӀ дӀаэвелла Ӏелаца, боху цара, والعياذ بالله. ШолгӀа основа ю церан такийя. Шайн лицемерие яц, и къайлагӀо цара шайн керстаналла, шаьш бусалба бу бохуш къамел до цара. ТӀаккха нифакъ ва тасаттур ю церан, лицемерие ю церан. ТӀаккха джим, عصمة أئمتهم, церан имамаш вообще гӀалат долуш бац, къа долуш бац, шиӀаш ма-баххара дуй хьуна, вообще гал болуш бац церан. ТӀаккха دعواهم إلى الباطل, дин дохадо цара юккъе чуьра дуй хьуна, дин хӀаллакдо цара. Иштта кхин йолу церан основаш уьш юьйцур ю вай тӀедогӀуш долчуьнгахь Дала мукъалахь. بارك الله فيكم, шайн хаттарш далахь хаттарш де.